Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na, indakemna da·alde chinga mende re·angtaenga. Chingni roramde ong·kattaibajok. Da·o chinga mende re·angenga, indakemna mo. Angni bimingkon Sengbak Abro Momon ong·a, na·simang niangenga Sengbak Abro official channel-ko, indakemna da·alde roramtaenga, roramaniko mo na·simangna je jerangko chinga mesokata na·simangba nikangna gita man·gen. Da·o chinga ia Tekachangona soka, Tekachang dapo neng·takenga. Indakemna nokchini rimchaksona gita man·jajok, indakemna ramao tongsaoba chinga rimchaksoaniko dakataengjok mo. Indakemna an·ching joljol video-rangko niangna mo, mai mairangko nika na·simang nikangna gita man·gen aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe aro like ka·chenge ra·bo, indakemna jean gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·bo mo, indakemna an·ching da·o joljol video-ko niangna. Ripengrang, da·ode chinga ian mende sokjok. Sui tas to naptaijok. Cha·ani cha·na gita ian joljol, cha·ani cha·na gita chingade joljol re·baijok. Nem cha·e ringe mangisa chingade jeko dakna nanga dakainok. Indakeming mo. Ripeng donga, sakgni. Ia, pakat bra. Da·o cha·chenge mangisa roramna roramaignok, jeko dakna nanga dakainok. Roami robasa ong·aia chingade mangna ong·ja. Dem da·o alamala cha·gen ringgen mo. Ding·a ding·a ka·enga, marcha. Ripengrang, indakeming da·ode chinga ia. Maiko ra·na am·enga? Plastic. Plastic ra·na am·enga. Blue. Ia plastic ra·na am·enga da·o chinga. Iano dokan iare kam ga·sukani ka·na singahana. Paina kg ra·na am·enga? Kg 3. Indakemna ripengrang da·o chinga ia dokanoni ong·katanggen. Ra·ade matchotangna singjok. Matchotani hai atbuda. Hai. Hai, hai, hai. Demna video-ko maina na·song nimangbange dongenga, subscribe ka·atbuda channel-koba mo. Na·simangna da·o anga ia screen-o mesokatgen subscribe ka·gipa, subscribe ka·gijakba nibo, nibo 96.1 man·cha, indakemna subscribe ka·e nigiparangko nibo 3.9 man·chasan ong·aenga mo. Demna tapatap subscribe ka·atbuda maina nitatare dongonga mo. Subscribe ka·atbo, ka·atmangma niaha, niaha, video-ko niaha, subscribe ka·ede donangboda. Indakemna mo. Subscribe ka·na gualnabe. Na ripeng saksa bachi. Ripeng. Dongja. Da·alde no ang ripengko nikjajok, angni ripeng saksa dongachim no. Indiba da·alde nikja. Bachi ang abai. Ya, ya. Da·o sokba, ya. Oh, sokbaha, sokbaha, ya, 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 ya. Sokbajok. Ekdom. Me·chik dunia dekhega nahi. Mija i·bakgipa me·chik. Mija i·bakgipa aganjawa. Basakoba re·batainaba donga mo. Ripengrang, indakeming da·o chinga iko longpant ra·na gita am·engachim indiba, mairokko minggen dama ra·jama ma·sijan indiba ra·ode ra·a, na·simang ganako nikaigen indiba ra·jode ra·ja, ganakoba nikjo, mamung dakoba nikjo ine. 750. Ripengrang, da·ode chinga dokanoni ong·katae ra·jaha chinga bostukode. Oh. Bye bye. Tisngini bo. Iro donggino. Iano ripengrang da·ode chinga iano naptaijok dokan da·o memory ra·na gita am·engena. Memory ra·na gita napaino. Paida GB ra·na am·enga? 8 GB-ko ra·na gita am·engena da·o ino. Ra·ja bia ra·gen, bini angni ripengsa ra·na am·enga. Ini iko? Ia 8 GB. Ia 8 GB. Bikpilesa nikenma, nike nikenma, are ma·sijajok nike. Dike mo, jeko nika mesokataijok. 8 GB 300. 350 palengena. Paita ra·gen, ma·sija. 32-ko ra·ode man·gen 600, 32. 4 GB paita? 250. 250. 4 GB-ko 250 palenga. 2 GB-ko ra·genma, 8 GB-ko ra·genma, badiako ra·gen, da·o ma·sigen. Oi mo. Demna ia 8 GB-ko ra·ejok, 250 komiataha da·nang mo, 350-niko bisongba 250-atenga, komiatjok da·nang. Demna mo. Iako 8 GB-ko ra·a chinga. Bia mainaba nange iako nigimin ra·jok bia. Angni ripengsa ra·a ia. Biasa ra·a, angade ra·ja. Biasa ra·enga ro mo. Cha·ani cha·tena gita am·enga ripengrang, chade da·obatai. Iako cha·gen alamala. Chat cha·na am·enga aro pakorarang donga, pakorarang dakako mangba cha·aigenok. Cha·na sikengaha, cha·na sikani gimin chade cha·roaigenok. Demna ripengrang da·o chinga longpen ra·na siachim, longpen ra·na siora mai aganani bo, gane niting tingen, nibo. Ekdom ye. Longpenkon okpile gane nijok, diba namakon man·jaenga mo. Gade gasuenga, chingaba longpen ra·de, diba. Maiken, namakon man·jaenga, nigimin. Da·o niade nienga, da·o gital nitaenga. Ra·anggenma ra·angja, ma·side ma·sija. Ra·nade nangtergen, ge·sade ge·sa. Ra·angaode ra·anga. Ripengrang, iako ra·chotajok last. Ia ra·chotjok, iako ra·eha. Namoba namjoba ra·jok mo. Eko aken. Aro da·o ge·sa nienga ia chi. Ia ge·sa donga. Ge·sa ra·na am·enga. Demna chinga ra·manjok da·ode. Ra·emange re·pilsa am·engjok baita ra·a ia. Ge·gni ra·jok ia. Longpen ra·jok. Demna chinga inoni re·angenok. Bye bye dakatpra. Bye bye. Oi, bye bye. Bye bye. Dene. Chinga inoni re·angenjok. Da·ode joljol nokchi re·aigenok. Ripengrang da·o chinga bostu ra·na gita re·baa, sakgipinni bostuko nigimin da·o iano re·baa. Ian online ka·atana, online ka·atako ra·na gita re·baa. Gipinni bostusa, online ka·ako ra·soaha, nigimin chinga da·o ra·na re·baa, skasan ong·aiha uan. Da·o sokbaengaha uba. Ripengrang sokbaaha ia, amde mitela ne, dakode. De, bye bye. De, de, de. Ia sokbajok, iako ra·na gita re·baa, indiba online ka·ataba oksogiminsa aro oksogimin, nigimin ripeng sikaniksa chinga da·o ra·na gita re·baa skaiha, nigimin da·ode chinga nokchi re·pilainok, ia mendi gita re·baha, indiba ia maiba gita re·chotpilainok mo. Ia bostu ge·gni donga. De. Ripengrang da·ode chinga re·bapilengjok, mendichinide re·bapilemna ia daram sokbaha. Daramona sokjok, nigimna ramarangkode badia badiarangkode mesokatna gita man·jajok, aro ramarangkode mesokatjajokba. Nimna chinga da·ode ian nokchi re·pilasan ong·ainjok, da·ode daramo dikdiksa neng·takenga, nigimna mo. Video-de ianon bon·aitainaha mo. Agrepile bakroba na·simang nina ratpilaigen, nigimna video-ko like ka·na gita gualnabe aro namnikgenchimode channel-ko subscribe ka·na gitaba gualnabe mo. Nigimna nisoenggipa sakanti sakprakon pilakkon mitela, an·ching changgipin video grongtaina an·ching mo. Sakantinan bye bye.